מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת פסחים דף צדיק א' עמוד ב'. די גמרא גייט ארומרעדן דעם נושא פון א פרוי מאכן א קרבן פסח. איז זי מחיוב בכלל צו מאכן קרבן פסח? איז זי א רשות? זי מעג מאכן קרבן פסח? די זעלבע זאך איז אויך לגבי פסח שני. איז די חיוב פון א פרוי די זעלבע ווי א מאן אז ממש זי איז מחיוב צו מאכן פסח שני אויב זי האט נישט געקענט מאכן פסח ראשון? איז עס נאר א רשות אז זי מעג מאכן? אדער ניין אפילו זי טאר נישט מאכן, א פרוי, פסח שני, ניין דאס גייט נישט צוזאמען. און דאס איז די גמרא גייט יעצט ארומרעדן. איז לאמיר אנהייבן די צווייטע ווארט פונעם דף, דף צדיק א' עמוד ב', גופא האמיר געלערנט, אשה בראשונה שוחטין עליה בפני עצמה, ובשני עושין אותה טפלה לאחרים דברי רבי יהודה. זאגט רבי יהודה, א פרוי, פסח ראשון, זי איז מחיוב צו מאכן פסח ראשון, אזוי ווי א מאן מוז מאכן פסח ראשון, די זעלבע זאך א פרוי איז אויך מחיוב צו מאכן פסח ראשון. מה שאין כן פסח שני, דאס איז נישט קיין חובה, אז זי וויל קען זי עס מאכן, מען געבט זי רשות אז דו ווילסט זיך מצרף זיין און דו ווילסט מיטמאכן מיט אנדערע, קענסטו מיטמאכן און דאס הייסט נישט שלא למניינם, ווייל ס'איז א רשות דו מעגסט עס מאכן. אבער צו זאגן זי האט ממש א חובה און זי זאל קענען ברענגען איר אייגענע קרבן אויף פסח שני, אויף דעם זאגט רבי יהודה ניין, דאס גייט נישט. רבי יוסי אומר, רבי יוסי זאגט, אשה בשני שוחטין עליה בפני עצמה, ואין צריך לומר בראשון. רבי יוסי זאגט ניין, א פרוי אויף פסח שני האט זי דעם זעלבן חיוב, זי מוז אויכעט גיין מאכן א פסח שני, אז פסח ראשון האט זי נישט געקענט מאכן, מוז זי קומען פסח שני און ברענגען א קרבן. און נישט נאר זי קען זיך מצרף זיין מיט אנדערע, נאר זי איז אזוי מחיוב אז זי קען אפילו ברענגען איר אייגענע קרבן. אויף פסח שני קען זי קומען און זאגן איך האב א חיוב צו ברענגען קרבן פסח און איך וויל ברענגען מיין אייגענע פסח. ואין צריך לומר פסח ראשון, אוודאי איז זי מחיוב און זי קען קומען ברענגען איר אייגענע קרבן. ר' שמעון אומר ר' שמעון זאגט, אשה בראשון עושין אותה טפלה לאחרים, בשני אין שוחטין עליה כל עיקר. ר' שמעון זאגט ניין, איך בין מיך מחלק. די גאנצע חיוב פון א פרוי אויף פסח ראשון איז נישט קיין חובה, ס'איז נישט אז זי מוז גיין ברענגען קרבן פסח. נאר וואס, ס'איז א רשות, איך לאז זי אז זי וויל קען זי ברענגען א קרבן פסח, אבער קיין חובה אז זי ממש מוז, דאס האט זי נישט. אבער פסח שני זאגט ער, דאס איז אפגערעדט, זאגט רבי שמעון זי האט נישט קיין שום חיוב צו גיין מאכן פסח שני, נישט נאר זי האט נישט קיין חיוב, נאר קיין רשות האט זי אויך נישט. פסח שני האט גארנישט צו טון מיט א פרוי. איז האבן מיר דא דריי פארשידענע שיטות, האבן מיר שיטת רבי יהודה וואס האט געהאלטן ס'איז א חובה וואס זי מוז מאכן פסח ראשון, אבער פסח שני איז א רשות, האבן מיר שיטת רבי יוסי וואס ער האט געהאלטן סיי פסח ראשון סיי פסח שני ביידע זענען א חובה, און האבן מיר שיטת רבי שמעון וואס ער האט געהאלטן פסח ראשון איז א רשות, פסח שני איז אפילו א איסור זי האט נישט קיין שום שייכות נישט צו פסח שני. איז פרעגט די גמרא במאי קמיפלגי, לאמיר דא פארשטיין, אונז האבן דריי פארשידענע שיטות, לאמיר פארשטיין דא וואס די מחלוקת צווישן זיי. איז די גמרא מסביר שיטת רבי יהודה. זאגט די גמרא אזוי, רבי יהודה סבר במכסת נפשות, די תורה זאגט אונז במכסת נפשות, אזוי ווי ס'שטייט דארט אין פסוק ביי פסח ראשון, ואם ימעט הבית מהיות משה, האסט צו ווייניג מענטשן, ברענג דיין קרובים, ברענג דיין שכנים, מ'עט עסן צוזאמען, במכסת נפשות, די צאל וויפיל מענטשן עלן דא זיין, אבער די לשון וואס די תורה נוצט איז נפשות, איז פארשטייט זיך ווען איך זאג די ווארט נפשות מיינט עס סיי מענער מיט סיי ווייבער, איז זאגט רבי יהודה ואפילו נפשות, זאגט מיר די תורה, נעם די צאל וויפיל מענטשן דו האסט דארטן, און מענטשן מיינט נפשות סיי מענער מיט סיי ווייבער. זאגט ער זעסט דאך פון דא אז די תורה איז מחייב, און די תורה זאגט פאר א פרוי, דו האסט דעם זעלבן חיוב ווי די מאן צו גיין ברענגען פסח ראשון. וכי תימא וועסטו זאגן אויב אזוי אי הכי אפילו בשני נמי, אויב אזוי פסח שני אויכעט, אונז ווייסט מען דאך פסח שני מיט פסח ראשון האבן די זעלבע דינים, אויב אזוי אז דו זאגסט פסח ראשון האט זי א חיוב, פסח שני לכאורה דארף זי אויכעט. אויף דעם זאגט רבי יהודה ניין, כתיב חטאו ישא האיש ההוא, דער וואס האט נישט געברענגט, שטייט ביי פסח שני, חטאו ישא האיש ההוא, שטייט דעם לשון איש, וואס מיינט איש? דווקא א מאן, איש אין, אשה לא. איי אויב אזוי אז ביי פסח שני שטייט איש, לכאורה וואלט איך געמיינט צו זאגן וכי תימא אי הכי אפילו טפלה נמי בשני לא, אפשר אפילו א טפלה קען זי אויך נישט זיין, דאס הייסט אפילו א רשות געב איך זי אויך נישט, און אויב זי קומט פסח שני און זי ווערט יעצט א חלק פון א חבורה מאכט זי קאליע, ווייל זי איז דאך שלא למניינם, זי איז איינער וואס קען נישט עסן. איז אויב אזוי וויל איך אפשר זאגן אז די פרוי אויף פסח שני בכלל נישט מחיוב, און נישט נאר נישט מחיוב זי טאר אפילו נישט. אויף דעם זאג איך דיר ניין אהני ככל חוקת הפסח לטפלה בעלמא. היות די תורה זאגט מיר דאך ככל חוקת הפסח יעשו אותו, אז פסח שני זאל איך מאכן אזוי ווי פסח ראשון, איז מאכט מען דאס א שטיקל קאנעקשאן צווישן פסח ראשון און פסח שני, און איך זאג אזוי, פסח ראשון איז זי ממש מחיוב, זי האט א חיוב צו גיין ברענגען קרבן פסח, פסח שני איז נאר א רשות, אבער ווייטער זי מעג גיין ברענגען, איי ס'שטייט דאך חטאו ישא האיש ההוא, דאס איז נאר צו זאגן אז זי איז נישט ממש מחיוב, אבער אז זי וויל ברענגען, אוודאי קען זי ברענגען און זי קען ווערן א חלק פון א חבורה צו ברענגען פסח שני. זאגט די גמרא יעצט ורבי יוסי מאי טעמא, אקעי, האבן פארשטאנען שיטת רבי יהודה, איז לאמיר יעצט פארשטיין שיטת רבי יוסי. רבי יוסי וואס ער זאגט אז די פרוי מחיוב סיי פסח ראשון סיי פסח שני איז ממש די זעלבע חיוב, זי מוז גיין ברענגען א קרבן און זי קען אפילו ברענגען איר אייגענע קרבן. מאי טעמא וואס איז זיין סיבה? זאגט ער אזוי, דכתיב ווייל אין תורה שטייט בראשון, וויבאלד וויבאלד שטייט ביי ראשון ס'הייסט ביי פסח ראשון שטייט במכסת נפשות לערן איך ארויס פון דעם ואפילו אשה. ערשטנס אזוי ווי רבי יהודה האט געזאגט אז לגבי פסח ראשון שטייט דעם ווארט במכסת נפשות, נפשות מיינט אפילו א פרוי, זעה איך פון דעם זי איז מחיוב צו מאכן פסח ראשון. וכתיב בפסח שני, און ביי פסח שני שטייט ונכרתה הנפש ההיא מישראל, זאגט ער אז די תורה זאגט אונז ונכרתה הנפש ההיא מישראל, וואס דאס לערן איך ארויס פון די ווארט חטא ישא און איך לערן עס ארויס פון מקלל, זעה איך פון דארטן אז נפש ואפילו נשים, זאלסטו וויסן אז די תורה זאגט אונז נפש, נפש מיינט אפילו נשים. קומט אויס אז א פרוי איז מחיוב צו מאכן פסח שני, אזוי ווי פסח ראשון איז זי מחויב, און דארטן שטייט דאך אז וואס? ונכרתה הנפש ההיא מישראל, הנפש מיינט דאך יעדעם איינעם, אויב אזוי פון דארטן זעה איך ואפילו נשים. איי עסטו פרעגן ואלא חטא ישא האיש ההוא למעוטי מאי, די חטא ישא וואס אונז האבן פריער געלערנט, רבי יהודה האט געלערנט פון דעם אז זי איז נישט מחיוב נאר זי קען ברענגען א קרבן פסח, וואס מאך איך מיט דעם? למעוטי מאי? ענטפערט די גמרא למעוטי קטן מכרת, פון דעם לערן איך ארויס, זאלסטו וויסן אז א קטן קען נישט באקומען קיין כרת. ווער איז חטא ישא? האיש ההוא, ווילאנג דו ביסט א איש, דעמאלטס קענסטו באקומען כרת. אבער דו ביסט א קטן, דעמאלטס קענסטו נישט באקומען א כרת. אבער צו אויסשפארן די פרוי און זאגן זי איז נישט מחיוב, נאר זי איז א רשות, דאס לערן איך נישט ארויס פון דעם, היות די תורה זאגט מיר דאך ונכרתה הנפש ההיא מישראל. איז תוס' שטעלט זיך שוין אויף דעם און פרעגט איין מינוט, האסט א הוה אמינא? ס'דא א צד צו זאגן אז א קטן זאל קענען באקומען כרת? וואס עפעס? ער איז א קטן. ענטפערט תוס' מ'רעדט דא אין א פאל אז ער איז געווארן א קטן צווישן פסח ראשון און פסח שני. עס וואלט געווען אפשר א צד צו זאגן יעצט ביסטו דאך שוין א גדול, אויב אזוי יעצט מוזטו גיין ברענגן קרבן פסח און אז דו ברענגסט נישט ביסטו חייב כרת. אויף דעם זאגט די תורה ניין האיש, דו מוזט שוין זיין א איש א גאנצע צייט, אבער ביסט נאר יעצט געווארן א איש, אויב אזוי פאר דיר נישט דא קיין כרת. ור' שמעון, וואס איז שיטת ר' שמעון? דער האט דאך געהאלטן אז זאלסטו וויסן אזוי, פסח ראשון קענסטו מאכן מיט א חבורה, ס'איז א רשות, אז דו ווילסט מאכן קענסטו מאכן, אבער פסח ראשון מוזטו נישט מאכן. פסח שני, נעה, דאס קענסטו נישט מאכן, פרויען דו האסט נישט קיין שום שייכות נישט צו פסח שני, און דו מעגסט זיך אפילו נישט מצרף זיין צו א חבורה צו גיין מאכן פסח שני. איז ווי לערן איך דאס? זאגט די גמרא אזוי, ור' שמעון כתיב בראשון איש, איש אין, אשה לא, ס'שטייט ביי די ראשון, ביי פסח ראשון שטייט דעם ווארט איש, לערן איך פון דעם זאלסטו וויסן איש, דווקא א פרוי, אבער אשה לא. אין וועלכע פסוק ווייסט מען נישט די מינוט, די גמרא גייט שוין רעדן פון דעם. איז וכי תימא וועסטו זאגן אויב אזוי הכי אפילו טפלה נמי לא, אויב אזוי אפשר אפילו טפלה נמי לא, אז די תורה זאגט מיר איש, דווקא א מאן דארף מאכן פסח ראשון, אויב אזוי אפשר פסח ראשון מיט א חבורה קען זי אויך נישט מאכן, ווייל די תורה זאגט דאך די ווארט איש. אויף דעם זאגט ער ניין, אהני ליה במכסת נפשות לטפלה, אויף דעם די תורה זאגט מיר דאך פארט במכסת נפשות, און די תורה נוצט דעם ווארט נפשות, נפשות קען מען אויסלערנען זאלסטו וויסן די פרוי אז זי וויל ווערן א חלק פון א חבורה, זי איז נישט מחיוב, זי קען נישט ברענגען איר אייגענע קרבן, אבער זי וויל קען זי ווערן א חלק פון א חבורה און דארטן מיטמאכן. וכי תימא אויב אזוי אפילו בשני נמי, אפשר בשני זאל איך זאגן די זעלבע זאך, אז זי וויל מיטמאכן, אזוי ווי בראשון מעג זי מיטמאכן בשני אויכעט. אויף דעם זאג איך דיר ניין. מיעטה רחמנא בשני, די תורה האט זי אויסגעשפארט, און די תורה זאגט זי בשני, א פרוי איך וויל נישט דו זאלסט האבן א שייכות צו שני, דו ביסט נישט מחיוב צו גיין מאכן פסח שני. דכתיב אזוי ווי ס'שטייט אין פסוק חטא ישא האיש ההוא. איש אין אשה לא, דווקא א איש, דארטן אז ער מאכט נישט פסח שני איז דא חטא ישא אבער נישט קיין פרוי. זאגט די גמרא איין מינוט, ס'איז זייער שיין ברענגסט מיר דעם פסוק, אבער ממאי קא ממעט ליה, ווער זאגט דיך בכלל אז דאס קען ממעט זיין אינגאנצן די פרוי? ווער זאגט דיך ס'שטייט טאקע די ווארט חטא ישא האיש ההוא, אפשר מיינט עס, זאלסטו וויסן אז זי קען זיך מצרף זיין מיט א צווייטן, אזוי ווי מ'האט פריער געזאגט שיטת רבי יהודה, אבער פון ווי לערנסטו פון דעם אז בכלל זאלסטו וויסן דו קענסט נישט גיין ברענגען א קרבן פסח, א פרוי מיט פסח שני האט נישט קיין שייכות. זאגט ער פשוט, ווייל אי מחויב, אויב ווילסטו מיר זאגן אז חטא ישא זאגט מיר די תורה אז דו ביסט מחויב און דו האסט נישט געברענגט, אויב אזוי זאג איך דיר זאלסטו וויסן חטא ישא, דאס קען דאך נישט זיין, השתא בראשון לא, בשני מיבעיא, מה דאך פסח ראשון, זאג איך נישט אויף זי דו האסט חטא ישא, אז דו גייסט נישט מאכן פסח ראשון, זאלסטו וויסן חטא ישא, פארוואס ווייל אזוי ווי מען האט שוין געזאגט פסח ראשון, זי איז נישט מחיוב צו מאכן פסח ראשון, נאר אז זי וויל קען זי מאכן פסח ראשון. קען יעצט זיין די תורה זאגט מיר אויף פסח שני, זאלסטו וויסן דו האסט נישט געמאכט פסח שני איז חטא ישא. מה דאך פסח ראשון מוז זי נישט מאכן, נאר אז זי וויל קען זי מאכן, אבער זי האט נישט קיין חיוב דאס צו מאכן. קען יעצט זיין די תורה זאגט מיר אויף פסח שני, חטא ישא דו גייסט נישט מאכן פסח שני זאלסטו וויסן דו גייסט מאכן אן עבירה, דו ביסט עובר. וואס הייסט? פסח ראשון מוז נישט מאכן אוודאי פסח שני מוז נישט מאכן. איז וואס וויל די תורה מיר אויסשפארן און זאגן חטא ישא האיש ההוא און נישט די פרוי וואס מיט זי? אלא לאו מטפלה, נאר צו זאגן אז וואס זאלסטו וויסן חטא ישא אז אפילו א טפל קענסטו אויך נישט זיין, דווקא האיש, אבער אשה, אפילו א טפלה א רשות געב איך זי אויך נישט און זי קען נישט מאכן פסח שני. פרעגט די גמרא, ומאי איש דקאמר ר' שמעון, מ'האט פריער דערמאנט שיטת ר' שמעון, שמעון, אזוי ווי האט מען געזאגט ר' שמעון האלט, פסח ראשון, זאלסטו וויסן אז א פרוי איז נישט מחיוב, זי האט א רשות, אבער מחיוב איז זי נישט, פון ווי ווייס איך ווייל ס'שטייט איש? פרעגט די גמרא איין מינוט, ווי די איש? ומאי איש דקאמר ר' שמעון? אי נימא ווילסטו זאגן אז וואס ויקחו להם איש שה לבית אבות, ווילסט מיר זאגן פון דעם פסוק, און פון דארטן פיל איך אן דעם איש וואס ר' שמעון האט גענוצט ביי פסח ראשון, דאס קען איך נישט נוצן, ההוא מיבעי ליה לכדרבי יצחק, דאס דארף איך האבן אזוי ווי רבי יצחק, דאמר איש זוכה ואין קטן זוכה, אויף אויסצולערנען אז דו קויפסט א זאך און ווילסט עס זוכה זיין, ווילסט עס מזכה זיין צו א צווייטן, מוזטו זיין א איש דאס צו טון, און א קטן קען דאס נישט טון. איז דער פסוק בכלל נישט איבריג, קען איך עס נישט לערנען פון דארטן. ואלא נאר וועסטו עס לערנען מאיש לפי אכלו, די תורה זאגט אונז איש לפי אכלו תכוסו על השה, זאג איך דיר זאלסטו וויסן, איש לפי אכלו, דווקא א מאן אבער א פרוי איז זי נישט מחיוב, אז זי וויל, נו, געזונטערהייט קענסטו מיטמאכן, אבער איש, ער איז מחיוב, א פרוי איז נישט מחיוב. דעם פרעגט די גמרא איין מינוט, דעם פסוק דארף איך דאך אויכעט האבן, פון דא קען לערנען רבי שמעון אז א פרוי איז נישט מחיוב נאר זי האט א רשות, דעם פסוק דארף איך דאך האבן. לאמיר דא מאכן א שטיקל הקדמה. סאו האבן מיר פריער געהאט אויף עמוד א', די תורה זאגט אונז לא תוכל לזבוח את הפסח באחד שעריך. האבן מיר געהאט א מחלוקת, וואס וויל די תורה מיר זאגן דא באחד שעריך? לכאו' וואלט געקענט שטיין לא תוכל לזבוח את הפסח בשעריך. וואס מיינט באחד שעריך? האבן מיר געזאגט אויף עמוד א' א מחלוקת צווישן רבי יהודה מיט רבי יוסי. שיטת רבי יהודה איז געווען אז איך נעם דעם פסוק און איך צוטייל עס און איך זאג אזוי, לא תוכל לזבוח את הפסח באחד, איך קען נישט גיין שעכטן א קרבן פסח פאר איין סינגל מענטש. אז איך האב א קרבן פסח מוז איך האבן א ציבור צוזאמען וואס איך מאך פאר דעם א קרבן פסח. א יחיד אליין זאל מאכן קרבן פסח דאס גייט נישט. דאס איז געווען שיטת רבי יהודה. רבי יוסי האט געזאגט ניין, איך נעם נישט דעם פסוק אויף דעם, איך לערן דעם פסוק אזוי ווי רבי שמעון האט געזאגט. וואס איז דאס געווען? רבי שמעון האט מחדש געווען אז א מענטש וואס גייט שעכטן א קרבן פסח, בשעת ס'איז באחד שעריך, בשעת כלל ישראל גייט ארויף צום בית המקדש, און ס'איז דא א איסור במות, גייסט דו ביי דיך אינדערהיים און ביסט דיך מקריב א קרבן פסח, אבער שלא בזמנו, זאלסטו וויסן ביסטו עובר אויף א לא תעשה. אז דו גייסט עס מאכן בזמנו, ביסטו סתם חייב כרת על שחוטי חוץ. אבער אפילו דו מאכסט עס אויף שלא בזמנו, אינדערפרי ערב פסח, יעדער גייט היינט נאכמיטאג צום בית המקדש, קומסטו און גייסט אין דיין גארטן און גייסט דיך מאכן א קרבן פסח ערב פסח אינדערפרי, זאלסטו וויסן ביסטו עובר אויף א לא תעשה. אויף דעם האט די גמרא געפרעגט איין מינוט, לכאורה. די וועג וואס רבי יהודה האט עס געלערנט איז דאך אסאך געשמאקער, לא תוכל לזבוח את הפסח באחד, איך גיי נישט קענען שעכטן א קרבן פסח פאר איינעם. אויף דעם זאגט רבי יוסי ניין, דו ווייסט פארוואס איך קען נישט לערנען אזוי? ווייל די תורה זאגט מיר שוין איש לפי אכלו, וואס פון דארטן לערן איך אז איך קען מאכן א קרבן פסח איש לפי אכלו, איש איז לשון יחיד, אכלו איז לשון יחיד, תחותי קען איך גיין שעכטן. אויב אזוי זאגט רבי יוסי די תורה זאגט אונז שוין, וויבאלד ס'שטייט שוין איש לפי אכלו, לערן איך ארויס פון דעם אז איך קען מאכן א קרבן פסח פאר א יחיד. איז פאר דעם פרעגט די גמרא יעצט אזוי, דו ווילסט מיר קומען זאגן אז שיטת ר' שמעון איז, פון די ווארט וואס שטייט איש לפי אכלו, לערן איך ארויס פון דעם זאלסטו וויסן די פרוי איז נישט מחיוב בקרבן פסח, יא אז זי וויל קרבן פסח מאכן אין ניסן איז רשות פאר זי אבער איז נישט קיין מחיוב צו מאכן אזא זאך. פרעגט די גמרא איין מינוט, והא מדרבי יוסי סבר לה כר' שמעון, אזוי ווי מ'האט יעצט אויסגעשמועסט אז רבי יוסי האלט אזוי ווי רבי שמעון, אויף אזוי ווייט אז ס'איז דא א לאו, ס'איז דא א לא תעשה, ווען א מענטש מאכט א קרבן פסח ביי זיך אינדערהיים, שלא בזמנה, אין א זמן פון איסור במות, קומט דאך אויס רבי שמעון נמי סבר לה כרבי יוסי. מ'האט דאך געפרעגט רבי יוסי, ווי אזוי קענסטו האלטן אזוי ווי רבי שמעון? און ער האט געזאגט פארוואס ווייל איך האלט נישט אז דער פסוק לערנט מיך אויס אז איין מענטש קען נישט האבן א קרבן פסח פאר זיך, און רבי שמעון איז דאך מסכים צו דעם, ווייל אנע דעם דארף ער דאך האבן דעם פסוק אזוי ווי רבי יהודה האט עס געלערנט. וההוא מיבעי ליה דאס האט ער דאך געדארפט האבן לשוחטין את הפסח על היחיד, אזוי מ'האט פריער אויסגעשמועסט, פונעם ווארט מאיש לפי אכלו, דאס קומט אונז אויסצולערנען, זאלסטו וויסן, א פסח קען איך יא מאכן פאר איין פריוואטע מענטש, פארדעם מוז ער נעמען דעם איש לפי אכלו, פארדעם מוז ער נעמען לא תוכל לזבוח את הפסח באחד און לערנען פון דעם א לא תעשה, וויבאלד ער נוצט דעם אנדערן פסוק צו זאגן מען מעג שעכטן פאר יחיד. איז פרעגט די גמרא אזוי, דו קומסט מיר יעצט זאגן, רב שיטת ר' שמעון איז אז א פרוי קען נישט מאכן א קרבן פסח, זי איז נישט מחיוב צו מאכן א קרבן פסח בראשון, ווייל ס'שטייט איש לפי אכלו, דעם פסוק דארף איך האבן צו זאגן אז איך קען מאכן א קרבן פסח פאר א פריוואטע מענטש, איז לכאו' דער פסוק שוין גענומען, איז פון ווי ווייטער פרעג איך דיר, פון ווי ווייסט ר' שמעון אז א פרוי איז נישט מחיוב צו מאכן פסח ראשון, און אז זי מעג, אז זי וויל קען זיך מצטרף זיין מיט א חבורה? ווילסטו זאגן פון דעם פסוק איש לפי אכלו? ניין, דאס איז שוין גענומען. דאס לערן איך ארויס פון דעם אז מען קען מאכן א קרבן פסח פאר א יחיד. אמר לך, זאגט ער אים אזוי, אם כן נכתוב רחמנא לפי אכלו, תורה וואלט קענען שרייבן לפי אכלו, לפי אכלו תחותי, לערן איך פון דעם אז לפי אכלו איז לשון יחיד, קענסטו גיין שעכטן א קרבן פסח. מאי איש? זאגט רבי שמעון דו ווייסט וואס די תורה לייגט מיר צו א ווארט איש אויכעט? שמעת מינה תרתי לערן איך ארויס פון דעם צוויי זאכן, ערשטנס זאלסטו וויסן לערן איך ארויס פון דעם אז א פרוי איז נישט מחיוב צו מאכן פסח ראשון, נאר אז זי וויל רשות קען זי זיך גיין מצרף זיין מיט א צווייטע חבורה. די צווייטע זאך וואס איך לערן פון יענעם פסוק, אז זי קען דארטן, ווילסט מאכן א קרבן פסח פאר יחיד, נישט קיין שום פראבלעם, לפי אכלו תחותי, קענסט עס מאכן לפי אכלו אפילו איין מענטש אויכעט. איז פרעגט די גמרא, כמאן אזלא הא דאמר רבי אליעזר, ווי וועם גייט דאס וואס רבי אליעזר האט געזאגט? וואס זאגט רבי אליעזר? זאגט ער אזוי, אשה בראשון חובה ובשני רשות, ודוחה את השבת. זאגט ער אזוי, אז א אשה בראשון איז א חובה, בשני איז רשות, און ודוחה את השבת. פרעגט די גמרא איין מינוט, פאר מען גייט מסביר זיין ווי וועם שיטת רבי אליעזר איז בכלל, לאמיר א מינוט פרעגן, אי רשות, די מינוט ס'איז א רשות, דו זאגסט פסח שני איז א רשות, זי מוז נישט מאכן, אז זי וויל קען זי מאכן. אויב אזוי אמאי דוחה את השבת, קען דען זיין עפעס אז ס'איז דוחה את השבת? בשלמא ס'איז ממש א חיוב, פארשטיי איך אקעי ס'איז דוחה את השבת, אבער זי איז נישט מחיוב וואס הייסט ס'איז דוחה את השבת? זאג מיר איינער ביסט גערעכט, איין מינוט, אלא אימא בשני רשות, נאר וואס איך מיין צו זאגן אזוי, בשני האט א פרוי א רשות, זי מעג עס מאכן, בראשון חובה און בראשון איז עס חובה ודוחה את השבת. דאס איז קלאר, די מינוט ס'איז א חובה, פארשטיי איך אקעי, ס'איז דוחה את השבת. אקעי. איז יעצט פרעג איך דיר כמאן, ווי וועם האלט רבי אלעזר? ווער איז די שיטה וואס האט געהאלטן זאלסטו וויסן, בראשון דעמאלטס איז א חובה, בשני האט זי א רשות. אויף דעם ענטפערט די גמרא כרבי יהודה, דאס איז שיטת רבי יהודה, די ערשטע שיטה, וואס ער האט טאקע געהאלטן, זאלסטו וויסן, בראשון איז חובה, און בשני איז א רשות, זי קען זיך מצרף זיין מיט א צווייטע חבורה. אמר רבי יעקב אמר רבי יוחנן, אין עושין חבורה שכולה גרים, מען קען נישט מאכן א חבורה וואס אלע זענען גרים, פארוואס? שמא ידקדקו בו ויביאו לידי פסול. זיי זענען גרים, זיי קענען זיך נישט אויס קלאר מיט די הלכות, און זיין איבערפרום, זיי וועלן צו צו זיך אריינלייגן אין דעם, זיי וועלן פשוט פסל'ן דעם קרבן. פאר דעם שמא ידקדקו בו, גיי נישט מאכן א חבורה וואס זענען נאר גרים. תנו רבנן, האט מען געלערנט א ברייתא, מצה, פסח, מצה ומרור בראשון חובה, מכאן ואילך רשות. פסח, מצה ומרור בראשון, ערשטן טאג איז א חובה, ממש מען מוז עס טון, מכאן ואילך רשות. רבי שמעון אומר, רבי שמעון זאגט, באנשים חובה, ביי מענער איז א חובה, בנשים רשות, ביי פרויען איז עס א רשות. איז פרעגט די גמרא איין מינוט, לאמיר דא פארשטיין די ווערטער דא. אהיי קאי, דו האסט מיר יעצט געזאגט מכאן ואילך רשות, בראשון איז עס חובה, אבער בשני מכאן ואילך איז א רשות. אויף וועלכע ווערטער זאגסטו מיר דא אז מכאן ואילך איז א רשות? אילימא אפסח, ווילסט מיר זאגן אז וואס? קרבן פסח מכאן ואילך איז א רשות? פסח כל שבעה מי איכא? איז דא עפעס א קרבן פסח אלע שבעה? עסט איך עפעס יעדן טאג פון פסח קרבן פסח? וואס הייסט מכאן ואילך רשות? ואלא נאר וואס? אמצה ומרור. ווילסט מיר זאגן אז וואס? ניין, וואס איך האב געמיינט צו זאגן איז, מצה ומרור די ערשטן טאג איז א חובה, מכאן ואילך יעצט איז א רשות. פרעגט די גמרא אימא סיפא, לאמיר זען די סיפא, רבי שמעון אומר באנשים חובה ובנשים רשות, ביי מענער דעם איז דא א חובה, בנשים ביי פרויען איז רשות. פרעגט די גמרא לית ליה לרבי שמעון הא דאמר רבי אלעזר אז נשים חייבות באכילת מצה דבר תורה אז א פרוי מוז עסן מצות מן התורה, דו קומסט מיר יעצט זאגן אז וואס? אז מענער האבן א חובה אבער נשים זיי קרבן פסח מצה מיט מרור פאר זיי איז א רשות. קען עס דען זיין? ווייסט ער נישט וואס רבי אלעזר האט געזאגט אז נשים חייבות באכילת מצה דבר תורה, שנאמר אזוי ווי ס'שטייט אין פסוק, לא תאכל עליו חמץ, שבעת ימים תאכל עליו מצות, די תורה לייגט צוזאמען אין איין פסוק די חמץ מיטן מצות, כל שישנו בבל תאכל חמץ, ישנו בקום אכול מצה, יעדער איינער וואס מוז זיך אכטונג געבן פון חמץ, האט אויך די חיוב צו גיין עסן מצות. והני נשים, די פרויען, הואיל וישנן בבל תאכל חמץ, זיי אוודאי זענען א חלק, זיי מעגן דאך אויך נישט עסן קיין חמץ, אויב אזוי ישנן בקום אכול מצה, מוזן זיי דאך אויך עסן מצות, איז וויאזוי קענסטו מיר קומען זאגן, זאלסטו וויסן א פרוי, זי האט נישט קיין חיוב. מצות מיט מרור, דאס איז נישט געמאכט פאר פרויען, ס'איז נאר געמאכט פאר מענער. איין מינוט, אונז ווייסן אז ס'גייט צוזאמען. דער וואס איז מחיוב צו האלטן איסור חמץ, האט אויך א חיוב צו עסן מצות. אויב אזוי וויאזוי קענסטו מיר זאגן די פרויען האבן נישט קיין שייכות דא? אלא אימא, זאגט די גמרא ניין, לערן אזוי, פסח מצה ומרור בראשון חובה. זאגט תנא קמא, אויפן ערשטן טאג, פסח, מצה, מרור אלס איז א חובה. מכאן ואילך, רשות. מכאן ואילך, די מצה מיטן מרור, דאס איז רשות, געזונטהייט קענסטו מאכן, אבער עס איז נישטא קיין חובה אויף דעם. רבי שמעון זאגט, ער זאגט ניין איך קריג זיך, און איך האלט פסח באנשים חובה, אבער בנשים רשות. איין זאך קריג איך זיך מיט דיר, און וואס דו זאגסט אז קרבן פסח איז דער א חיוב, אויפן ערשטן טאג איז דא א חיוב פאר יעדעם איינעם, אויף דעם זאג איך דיר ניין. ביי מענער זיי האבן יא א חיוב, און פרויען זיי האבן א רשות, אז זיי ווילן קענען זיי ברענגן. דאס שטימט זייער גוט מיט די גמרא וואס מען האט יעצט אויבן געלערנט, אז די פרויען אויף פסח ראשון אז זיי ווילן קענען זיי ברענגען, אבער בשני אויף דעם האט ער געזאגט ניין אויף דעם בכלל נישט דא קיין חיוב אויף זיי, נישט נאר עס איז נישט דא קיין חיוב, נאר בכלל זיי קענען נישט ברענגען קיין קרבן פסח בכלל.